Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Арӕзтады темптӕ фӕрӕвдздӕр кӕнын. Ахӕм хӕслӕвӕрд радта хицауады сӕрдар арӕзтадон объекттыл азилгӕ. Хорз бонтӕ сты ӕмӕ сӕ райдауджыты гӕнӕн ис ӕмӕ адӕм дӕр ма тыхсой ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр графикы бадӕм. Уӕлвӕткон уавӕрты министр фембӕлд Знауыр районы цӕрджытимӕ ӕмӕ сын базонгӕ сӕ проблемӕтимӕ. Ӕвзонг нывгӕнӕджы фыццаг равдыст аивадуарзджытӕ базонгӕ сты Дыгъуызты Марияйы куыстытимӕ. Радон хатт та хицауады сӕрдар Пухаты Эрик азылд иукъорд арӕзтцӕуӕг объекттыл. Фыццаг рады федта, цы уавӕры сты уынгты арӕзтӕдтӕ. Разыйӕ нӕ баззад Гуыбаты фсымӕрты уынджы арӕзтады темптӕй. Тема дарддӕр кӕны Тедеты Роза. Горӕты уынгтӕй хӕрзарӕзт чи цӕуы, уыдон иу хайыл Калинины уынгӕй райдайгӕйӕ азылд хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Федта, куыстытӕ куыд конд цӕуынц, уыдӕттӕ. Ацы уынгыл ивд ӕрцыдысты коммуникацитӕ, уынгыл арӕзт ӕрцыд къӕвдайы доны лӕдӕрсӕнтӕ, хӕрзарӕзт ӕрцыдысты тротуартӕ ӕмӕ цъӕх зонӕтӕ. Ацы объекты куыстытӕ конд цӕуынц графикӕй фӕстӕдӕр. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы хъуыддаг баст у документаци бацӕттӕ кӕныныл ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн подрядчикӕн нӕ хицӕн кӕнынц финансон фӕрӕзтӕ. Фӕлӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документаци бацӕттӕгонд ӕрцӕудзӕн ӕртӕ бонмӕ ӕмӕ аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, куыстытӕм кӕй рывналдзысты ӕппӕт тыхтӕй дӕр ӕмӕ фӕндаг асфальт скӕнынмӕ кӕй бацӕттӕ кӕндзысты. Хицауады сӕрдарӕн подрядчик ныфс куыд бавӕрдта, уымӕ гӕсгӕ Калинины уынг арӕзт фӕуыдзӕн сентябры мӕйы ӕмбистӕм. Пухаты Эрик ма бабӕрӕг кодта, Мады Майрӕмы аргъуаны раз фӕзуаты куыстытӕ конд куыд цӕуынц, уый дӕр. Ацы территорийы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн брусчатка. Бауагътой йӕм рухс дӕр. Гуыбаты ӕфсымӕрты уынг у иуыл даргъдӕр уынг, ӕмӕ йыл уый фӕстиуӕгӕн куыст дӕр ис дзӕвгар фылдӕр. Ацы уынгыл дӕр куыст фӕстийӕ зайы графикӕй. Уынгыл сӕйраджыдӕр куыст цӕуы газы хызӕгты арӕзтады ӕмӕ нымайӕнтӕ сӕвӕрыны фӕдыл. Ацы куыст афоныл конд не рцыд, уый фӕстиуӕгӕн аразджытӕм фадат нӕй ӕндӕр куыстытӕм ӕрывналынӕн. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй газы хӕтӕлты арӕзтады куыст фӕуой цыбыр ӕмгъуыдмӕ ӕмӕ аразджытӕ сӕ куыст фӕрӕвдздӕр кӕной. Уымӕн ӕмӕ фӕндаг дзӕвгар рӕстӕджы уыд ӕвзӕр уавӕры ӕмӕ йын ныр йӕ арӕзтад фӕфӕстӕдӕргӕнӕн нал ис, нымайы хицауады сӕрдар. Шанхайы микрорайонмӕ фӕндаг Герцены уынгы иу хай ныридӕгӕн цӕттӕ у асфальт скӕнынмӕ, фӕлӕ та ам дӕр аразджытӕ сӕмбӕлдысты проблемӕтыл. Подрядчиктӕн сӕ бон равзарӕн нӕу, цахӕм канализацийы люктӕ сывӕрой, уый. Иутӕ зӕгъынц, зӕгъгӕ, ӕфсӕн ӕмӕ иннӕтӕ та цӕнгӕтӕй. Горӕты администрацийы кӕцы хъуамӕ куыстыты фӕстӕ райса уынг ӕмӕ йӕ хъус дардзӕн йӕ эксплуатацимӕ дӕр, домы, цӕмӕй люктӕ уой цӕнгӕтӕй. Хицауады сӕрдар бахӕс кодта, цӕмӕй фарст скъуыддзаг ӕрцӕуа ӕмӕ сӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы ма сафой. Адӕм дӕр тыхсынц, нӕ ӕмӕ сӕ хорз бонтӕ сты ӕмӕ сӕ райдауджыты гӕнӕн ис ӕмӕ адӕм дӕр ма тыхсой ӕмӕ уӕхӕдӕг дӕр графикы бадӕм. Сӕрд фӕфӕуы ӕмӕ куыстытӕ бакӕнынӕн афтӕ бирӕ рӕстӕг нал ис. Фӕззӕджы ралӕудимӕ мӕгуырау боныгъӕдты зындӕр уыдзӕн горӕты уынгтыл хӕрзарӕзтадон куыстытӕ бакӕнын. Уый фӕстиуӕгӕн хицауады сӕрдар ӕрдомдта, цӕмӕй ӕппӕт арӕзтадон объекттӕ фӕрӕвдздӕр кӕной куыстыты темптӕ. Заказгӕнджытӕн та бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ хъус лӕмбынӕгӕй дарой, цы куыстытӕ конд цӕуы, уыдоны гъӕдмӕ. Тедеты Роза Коцты Аида информацион рауагъд абон. Президент Бибылты Анатолий хицауады ӕмбырдтӕй сӕ иуы министртӕн бахӕс кодта, цӕмӕй ӕмбӕлой адӕмимӕ ӕмӕ сын зонгӕ кӕной сӕ проблемӕтимӕ. Уыцы хӕслӕвӕрды фӕлгӕтты Знауыры районы цӕрджытимӕ фембӕлд Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан. Фембӕлды тыххӕй у нӕ радон ӕрмӕг. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Тадтаты Алан республикӕйы президент Бибылты Анатолийы хӕслӕвӕрды хӕсгӕнгӕ фембӕлд Знауыры районы хъӕуты цӕрджытимӕ. Хицауады рабадтытӕй сӕ иуы паддзахады сӕргълӕууӕг министртӕн, ведомствӕтӕ ӕмӕ комитетты сӕргълӕуджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй цӕуой республикӕйы районтӕм ӕмӕ бынаты зонгӕ кӕной адӕмы проблемӕтимӕ. Тадтаты Алан байхъуыста цӕрджытӕм, дзуапп сын лӕвӕрдта сӕ фарстытӕн ӕмӕ ӕрдзырдта проблемӕтӕн цы хуызы ис аскъуыддзаг кӕнӕн уыдӕттыл. Уый ма банысан кодта, зӕгъгӕ, нӕй ахӕм фарстытӕ, кӕцытӕн аскъуыддзаг кӕнӕн нӕй. Ӕрмӕст цы проблемӕтӕ нӕй, цы хъуыддӕгтӕ нӕ, фӕлӕ февӕры цы проблемӕтӕ ис, хъӕбзинӕдтӕ ис, дургъоны хосгӕнӕн. Сосы фембӕлды фӕстӕ президент фысджынӕн докладной, кӕсы докладной фысджынӕн, абон дӕриддӕр ныхас кодтон чысылгӕнӕн, иуимӕ афоны регистршӕло, Знауыры администрацийы ӕххуысӕй, нӕ хицауады ӕххуысӕй, нӕ президенты ӕххуысӕй. Мах ӕххуысӕй кӕмдӕриддӕр цыдӕриддӕр уымӕн ӕххуысӕй. Цӕрджытӕ дзырдтой куыд сӕхи сӕрмагонд, афтӕ хъӕуы проблемӕты фӕдыл дӕр. Ӕрдзырдтой ма Знауыр районы ведомствоты фӕдыл дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министр йӕхимӕ фӕнысан кодта адӕмы ӕппӕт фарстытӕ дӕр, цӕмӕй нӕмӕнгхъӕуӕг хӕслӕвӕрдтӕ бакӕной ӕмбӕлон структурӕтӕн. Сӕрыныхас кӕнӕм астӕккӕ, ӕви нӕ паддзахады президентмӕ схӕццӕ Уый разӕвдженис дӕ проблемӕ. Дыккаг. Буквально гӕнӕн ис дӕр Персӕуы МЧС-ы кусджытӕ, специальный кусджытӕ, инспектортӕ, кӕдон бӕрӕг кӕнынц уыцы хабӕрттӕ, пырх хӕдзӕрттӕ, сыгъд хӕдзӕрттӕ, сыстетены пырхӕсты. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сараздзысты акт, куыд дӕ хӕдзарсӕгӕй дӕр зиан ӕрцыдис, йӕ къул ныппырх и, къултӕ пырх сты мӕ сӕрӕн. Мӕ хӕрусуаг мах арвитджыстӕм сты хицауадмӕ дӕр, кӕсӕгты администрацион представительты къухфыстытӕ дӕр ӕмӕ МЧС-ы представительты къухфыстытӕ дӕр. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн куыд гӕнӕн ӕмӕ куыд тыхдӕр, афтӕ цӕмӕй баххуыс кӕной, уый бачырхайдзыстӕм. Фарстытӕ уыдысты алыхуызон, доннымӕцы донӕй ифтонг кӕны фарст дӕр. Зӕгъинӕ асырдам бирӕ къӕртӕ доны линия. Мӕнӕн сӕ тынг ӕвзӕр. Тынг арӕх вӕййы перебой с водоснабжением и на больнице. Мӕнӕн сласы кӕнӕ МЧС дон, кӕнӕ ЖКХ машина. Ну, это чисто техническая вода, Ма ремонт кодтой, ма дон куы уагътой, шалонмӕ знауы Гарнасен предлагал, там шамай больница, сарыстаиккой децелбасейне хишен. Хотя бы вода там отстаивалась, сыгъдӕгӕй сыдаид больницамӕ. Шанава хъӕуы куыд Тут проблема бирӕ ис нын хъӕуы. Фӕлӕ нын нам дӕр кӕд исты баххуыс кӕнут. Тадтаты Алан ныфс бавӕрдта цӕрджыты ӕппӕт проблемӕтӕ ӕмӕ фӕндиӕгтӕ кӕй фехъусын кӕндзӕн бӕрнон адӕймӕгтӕн. Фембӕлд уагъд цыд дӕргъвӕтин рӕстӕг. Адӕм ӕууӕнкджынӕй ныхас кодтой министримӕ. Тадтаты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм фембӕлдтӕ уагъд цӕудзысты арӕх. Коцты Зӕринӕ Гобозты Агуындӕ, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Цымыдисон равдыст арӕзт ӕрцыд Цхинвалы. Ӕвзонг нывгӕнӕг Дыгъуызты Мария йӕ куыстытимӕ базонгӕ кодта аивадуарзджыты. Нывтӕ никӕй ныууагътой иузӕрдион. Равдысты тыххӕй у Козаты Дзерассӕйы репортаж. Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы ӕвзонг нывгӕнӕг Дыгъуызты Марияйӕн уагъд ӕрцыд равдыст ахӕм номимӕ «Цӕсгӕмттӕ ӕмӕ хъысмӕттӕ». Равдысты ӕвӕрд ӕрцыдысты графикон хуызисттӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты дисы бафтыдта сау урс хуызтӕ уыдон куыд рӕсугъдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты, уый. Ӕвзонг нывгӕнӕг лыстӕггай равдыста цӕсгомы алы нуар дӕр. Равдысты уал разӕй ӕвӕрд ӕрцыдысты, махӕй кӕмӕндӕр зындгонд чи у, ахӕм голливуддаг актерты цӕсгӕмттӕ. Уыдон ахӕм хуызы ӕвдыст ӕрцыдысты, цыма сӕ экраныл уынӕм. Залы центры ӕвӕрд ӕрцыд портрет, кӕцымӕ алчидӕр бацыд цалдӕр хатты. Нывы ӕвдыст цӕуы цӕсгом, уырдыгӕй нӕм кӕсынц мастӕй йемыдзаг цӕстытӕ, кӕцытӕ ӕвдисынц мады стыр рыст. Я просто хочу, чтобы вы обратили внимание еще раз на то, что вы сейчас видели. Это не картина, это не фотография, это глаза и души. В августе мы можем говорить так, мы можем себе позволить говорить о том, что это не просто фотографии, в которых, на которых есть глаза и в которых есть ужас. По правую сторону вы посмотрите фотографии старых женщин. Это, наверное, мои современницы. И в глазах у них застывший ужас. Наверное, многие мамы в Цхинвале являются прототипами этих женщин. Дыгъуызты Мария у Тугъанты Махарбеджы номыл нывгӕнӕн ахуыргӕнӕндоны рауагъдон, йӕ ахуыр адарддӕр кодта Краснодары. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта, фыццаг равдыст сорганизаци кӕнынӕн ын чи баххуыс кодта, уыдонӕн. Каждого человека есть своя судьба, своя определенная линия жизни, по которой он идет. И кто-то кто-то талантливый, кто-то художник, у кого-то родителей нет, кто-то бездомный. И всю вот эту судьбу я попыталась передать в своих работах, в своих портретах. И удалось ли это мне или нет, это уже судить вам, конечно же. Ӕрхонгӕ уазджыты ӕхсӕн уыд Хицауады Сӕрдар Пухаты Эрик. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, йын тынг ӕхсызгон у ӕвзонг нывгӕнӕгӕн арфӕ ракӕнын ӕмӕ зӕгъын хъӕуы уый, йӕ конд нывтӕ сты хорз ӕмӕ цымыдисон. Искусство фӕлӕ ам сфедтон адӕмы цахӕмдӕр куыстытӕ, стиль графика. Ӕмӕ цымыдисӕн иу адӕймагӕн равдисой йӕ цӕсгомы ахаст, йӕ цӕстӕнгас. Афтӕ сӕм лӕмбынӕг кӕсой, уӕд цӕсгомы нывисӕг фотоаппаратӕй систа. Ӕрсуммами. Стыр бузныг, Мария, ӕнтыстытӕ дӕм ӕфсады, ныр кӕны хъуыддаджы дӕр нӕ дӕлсисы. Залы фенӕн уыд алыхуызон цӕсгӕмттӕ, алыхуызон хъысмӕттӕ, хицӕн нациты ӕмӕ кары минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ сты бынтон ӕнӕниз ӕмӕ иннӕтӕ та тох кӕнынц уӕззау низимӕ. Бирӕтӕн сӕ цӕсгӕмттыл ӕвдыст цӕуы, бынтон ӕнӕниз кӕй сты, иннӕтӕ та тох кӕнынц уӕззау низимӕ. Уый та дзурӕг у ууыл, ӕмӕ ӕвзонг нывгӕнӕгӕн бантыст адӕймаджы удыхъӕды хицӕндзинӕдтӕ ирдӕй равдисын. Козаты Дзерассӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Хъӕбул. Республикӕйы цӕрджытӕ ӕмӕ уазджытӕ иууылуарзондӕр улӕфӕн бынӕттӕй сӕ иу ссис Къостайы хъӕуы цад. Цад арендӕ райста амалиуӕггӕнӕг Тедеты Василий ӕмӕ йӕ алыварс территорийы ӕркодта ӕмбӕлон уагмӕ. Ныр уӕм сыгъдӕг ӕрдзы сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынц улӕфджытӕм. Цхинвалы районы Къостайы хъӕуы байцад ӕмӕ йӕ алыварс территорийӕ цалдӕр гектары фарон арендӕйы райста Тедеты Васили йӕ дыууӕ лӕппуимӕ. Цады алыварс цы нӕкӕрон быроны обӕуттӕ уыд, уыдон акалдтой, сыгъдӕг кодтой цад ӕмӕ дзы уый фӕстӕ сӕвӕрдтой беседкӕтӕ, кӕцытӕ сарӕзтой сӕхӕдӕг. Ныссагътой декоративон бӕлӕстӕ, сӕвӕрдтой бырондӕттӕ, балхӕдтой катамарантӕ. Уый фӕстӕ улӕфджыты нымӕц дӕр фӕфылдӕр. Уырдӕм сӕ рӕстӕг ӕрвитынмӕ ӕрбацӕуы бирӕ адӕм, куыд горӕтӕй, афтӕ ӕввахс хъӕутӕй дӕр фӕфылдӕр кӕсагахсджыты нымӕц дӕр. Фӕскуыст ссӕуын байдайынц. Мӕ бирӕ вӕййы. Иуӕй-иу хатт нӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ фылдӕр хатт бирӕ ссӕуын байдайынц. Молодежь основной. Хсӕв дӕр дзы бирӕтӕ баззайӕм кӕсагахсыны тыххӕй. Мӕхи зӕрдӕмӕ дзӕбӕх цӕуы. Ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ йӕм кӕсын хъӕуы афтӕ. Василимӕ дарддӕр дӕр ис бирӕ хорз хъуыдытӕ цады алыварс территорийы хӕрзарӕзтады хъуыддаджы. Мах фӕнды сӕмӕ джио сыгъдӕгдзинад. Ӕндӕр мах ницы хъӕуы. Сӕмӕ джио гыццыл ӕгъдау, рӕсугъддзинад. Мер нофтӕ куыннӕ уа ӕмӕ алчидӕр афтӕ йӕ брон куы кала. Фӕнды нӕ, сӕмӕй мӕнӕ спортивный нӕ нӕ фӕнды спортивный уа. Футбольный площадка нӕ фӕнды, нӕ волейбольный. Стемон тренажерный турник дӕр нӕ ис. Мӕнӕ топцӕвӕристӕн тур. Рухс дӕр нӕ фӕнды, кӕд нӕ хицауад гыццыл баххуыс кӕна, уӕд хицауад дӕр уыдзӕн стыр хъуыддаг. Изӕры куы ракӕсай мӕ дзӕбӕх рухс тытӕ куы уой, уӕд уымӕй хуыздӕр суыдзӕн. Василий ма фӕнды бӕлӕгътӕ балхӕнын. Цады алыварс байтаудзӕн цӕхгӕрдӕг, фӕлӕ уал уый размӕ машинӕтӕн сараздзӕн сӕрмагонд бынат, цӕмӕй цадмӕ хӕстӕг ма уромой. Улӕфӕн бынатмӕ Тедеты бинонтӕ сӕ хъус дардзысты суанг 2030 азмӕ. Цхинвалы районы администрациимӕ сын цы бадзырд бафыст ӕрцыд, уый фӕлгӕтты. Кокойты Анжела, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕ дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 11. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17. Къуайсай дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 17. Изӕры уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд. Бонӕй 27 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.